Om Swastiastu, rahajeng pagi. Ayat-ngayat puniki, dumugi rahajeng sareng sami sadaging jagat sarwa prani. Yang kira-kira desa baru. Gus. Aji, Aji menyolong anakku. Aji. Ini marah. Rahayu, rahayu. Isi pengadok bakas gitu pikiran itu. Oh. Isi pengadok tiuk, ngadok sini kan. Nih, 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 kulit sini, kulit sini, kita. Beli bakso. Ayo, ayo. Ya, ngaturang ayah. Ngaturang ayah. Kabaru, kabaru. Haji Taman. Good. Rahayu, ngaturang ayah. Ayah. Pegang-pegang. mana kasat-kasat mata. Dah. Pasang kali itu, yang dua. Hah? Pasang. Pasang. Ya, tunas pancaran Ida Betara sareng jero dan jero désa. Ya. Rahayu, rahayu. Rahayu, rahayu. Ya, nunas pancaran Ida. Oke, nunas pancaran Ida ring Pura Samudra. Semeton Terapi Bali. Nunas pancaran Ida Betara ring Pura Pasamuan Tiga. Rahayu semeton. Mangan ada aneh. Ya. Ayu. Pak Niko, Pak Niko. Iya, ampura banget, jero bendésa janten prasida nyarengin ring sajeroning ayah-ayah puniki, redang. Titiang saking pangayah wantah prasida ngaturang parama suksma ring para pamiarsa titiang saking jagat Tanduk Kaja sané terwadahi dalam yayasan Sarwa Ada. Punika para suksma punika titiang atur. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ista Déwata riki ring Pura Samuan Tiga, ngicénin karahayuan sareng sami, mugi ring seduan. Minab wénten panyanggrahan titiang, mohon siksa titiang tunas. Taler lungsur titiang niki. Sampun kawikan setiap warsa sakadi puniki.